tere taas Autonet proovisõitu vaatama. Suzuki Vitarasid sõidab Eesti teedel juba mitukümmend aastat. Kellel on vähem vedanud, on saanud sõita ka selle pagasiruumis, sest teadupärast 90. lõpus olid Vitarad politseinike tööriistad. Nüüd on väljas uus põlvkond ja me täna uurime, mida see auto endast täpsemalt ette kujutab. Uue Suzuki puhul tuleks ilmselt alustada väljanägemisest, sest sellist ninaosa me ei ole varem Suzukidel näinud. Koos ülejäänud kompotiga muudab see selle pisikese maasturi tõeliselt ilusaks autoks. Eriti meeldib mulle see tulede blokk, kus kõrgemates varustusastmetes on ka LED lähituli. Noh, päevasõidutuli on juba mõistagi ammu ilma LED-tehnoloogia peal. Ka küljejoon on saanud tänu laugjale katusele päris sportlik. Tagaosa on selline harjukeskmine, mõnes mõttes isegi kahju ülejäänud vingautoga koos oleks võinud ka saada mingisuguse hästi laheda disaini siia. Paraku on see sümptomaatiline kogu autonduses, et selliste viieusteliste masinate pärad jäävad suhteliselt tagasihoidlikuks. Pagasiruumis on tegelikult üks väga vinge lahendus, kus topeltpõhja vahelage on võimalik tegelikult ühe käega ümber tõsta. Nii siis Suzuki Vitara on keskmise C-segmendi automõõtu. Pikkus 4175, laius 1775, kõrgus 1610 ja telgede vahe 2500 mm. Mis aga teeb selle auto eriliseks on clearance, mida on tervelt 195 mm. Ehk siis juba geenide järgi peaks olema tegu üsnagi maastikusuutliku autoga. Ning kuna sellel on olemas ka nelikvedu, saab sellest kindlasti mitmete offroad sõprade leemikauto. Paraku on siiski nõndamoodi, et enamus nendest autodest hakkab ringi sõitma linnas. Tegelikult selle auto müügis pööratakse suurt tähelepanu personaliseerimisele. Ehk siis igal ühel on võimalik kujundada endale sobiva väljanägemisega Vitara. Aga kuna neid erinevaid variante on tõesti üsna palju, siis ma soovitan pöörduda esindusse ja lasta seal endale asi põhjalikult ära seletada. Näiteks on uuel Suzukil 7-tolline puututundlik ekraan koos igasuguste telefonide ühendamisvõimalusega, aga siin on kasutusel terve rida elektroonikat, mis küll kallimatelt autodelt on juba tuttav, kuid nii odaval autol ei pakuta ei adaptiivset püsikiirushoidikut, ei LED-tehnoloogial põhinevaid lähisõidutulesid ega mitmeid muid asju, mis siin on täiesti olemas. Pakiruum mahutab Vitaral 375 liitrit, kuid laadimisava laius on 730 ning kõrgus 1120 mm, ehk sinna sisse mahuvad üsnagi suured asjad. Nii bensiini kui diiselmootorid on mõlemad 1,6-liitrise töömahuga. Põhimõtteliselt need on tuttavad juba S-Crossilt, kuid neid on kõvasti moderniseeritud. Sooritusvõime näitajad on tegelikult samad, aga mootorid on saanud veelgi ökonoomsemaks. Sest tänapäeval peetakse ju tähtsaks CO2 emissiooni ning seda üritatakse nüüd kõikide võimalustega alla tuua. Käigukast on nii manuaalseid kui automaate, lihtsalt vali endale ise sobiv konfiguratsioon välja. Nelikveol on mitu erinevat eelhäälestatud sõiduseadet, talvel tuleks kasutada snowd, sportlikuma sõidustiili harrastajatele on sport ja auto on siis selline keskmine automaatne süsteem, mis leiab kõige kütusesäästlikuma liikumismeetodi, samuti on olemas differentsiaali lukustus. Kui nüüd varustusastmetest rääkida, siis neid on kolm. GL, GL Plus ja GLX. GL on kõige lihtsam. GL Plusist ilmselt saab kõige müüduim versioon. Kes aga lisaks heale sõidetavusele tahab ka pisut luksust, siis nende variant on muidugi GLX. Hinnad algavad ligi 14 000 eurost ainult. Ja GLX, ehk see kõige kangem varustusaste, maksab 1 euro vähem kui 20 000. Ehk siis selle raha eest saab üsna võimeka ja täitsa mugava auto. Meie näeme teiega juba järgmisel nädalal, seniks nägemist.